West Karbi Anglong District arlo rongsopi mate town kekim kerang mi pulote Jengkha Town Committee ta elonglo. Bangso Jengkha Town Committee along kelang chariponji aphan prapjin pen kilik padoponpo. Bangso kilik ahut Varpalong kep along ta Congress rat chari asong atum kachepahaiponji aphan saidengponbomlo. Non kevangji Jengkha Town Committee kilik along Palong kep a-ward along Congress I asong ahin pen a-ward tin along ta kachepatedunpetji aphan kachesik kachedang asai dengponbomlo. Bangso kachesik angthek abangke kedamtang Jakhong niphai kep arni committee sengponlo. Labangso along akaprek asong pen ta alliance kedo ta aning kehang do. Lasi matne asong jongsi alliance ingtung pulote tovar ketho ta do pusi West Karbi Anglong District Congress Committee pangrum lapen pachethang chunbang Chotra Sing Teron ahin pen ningjepon. Pini nelitum Jakhong tarik kep arni nelitum dak Jengkha Rongpi arong, Jengkha town aputhak, election aputhak si nelitum meeting padolo. Lasi ladak abang nelitum chingvai chingsai pamu nelitum do-etlo. Kosonsi la ward kep dak Jengkha town along ward kep do, laso ward kep along chepahai-et unji ma, laso bidi itum abangphutin pen sitame itum bidi enlo lapen bidi sitame chipijirlo, bidi chepa choi seroilo. Lasi laso ateng pulote nelitum non an abangke long kep along pusitame nelitum Congress party ahin pen, INC party ahin pen itum candidate abangke kipipon-etji aphan itum chesikponlo, chesikpon, chedangponlo, lasi kechengsi around itum pini dak Jengkha Rongpi arong pensi itum pangchengponlo meeting sitame, amei sitame lapen gradually nelitum longtin ward along sitame nelitum dam-etji, ward kep along pusitame, lasi laso pensi, laso spirit pensi nelitum chepahaiponpo lalo. Lapen kaprek abangke lahelo, kaprek angdeng abangke la ward kep along nelitum kosonsi kachepahaiponji ma, abidi kiri thu abang lahelo, isi abangke je like-minded a-party pen pusitame itum alliance, la town committee alliance, election ahut aputhak alliance kedoji aphan sitame itum Congress party along inghap ho abangke thoponlo. Do, nahok atovar pen sitame itum ingkir ke, lasi alliance do pen itum laso BJP aphan kosonsi kapakrep unji ma, laso bidi abang nelitum riponpo, lapen like-minded party pen itum alliance doponji pu aphan sitame nelitum Congress ahin pen chesikpon tanglo pini an sitame. News report, KTV News.